Бүгүн Кутурҕан уонна Кэриэстэбил күнэ. Бары билэрбит курдук, 1941 сыллаахха бэс ыйын 22 күнүгэр фашистскай Германия биһиги дойдубутугар туох да биллэриитэ суох саба түспүтэ. Бу 1418 күҥҥэ барбыт киһи аймах историятыгар хаһан да буолбатах хааннаах сэриигэ 27 мөлүйүөн киһи олоҕо олоҕун толук уурбута. Онон бу күн Арассыйаҕа саамай биир кутурҕаннаах күнүнэн буолар. Ол иһин 1996 сыллаахха Борис Ельцин ыйааҕынан Бу бэс ыйын 22 күнэ, сэрии саҕаламмыт күнэ, кэриэстэбил уонна өйдөбүл күнүнэн биллэриллибитэ. Бу сэрии биллэн турар бары дойдуну хас биирдии ыалы бүтүннүүтүн хаарыйбыта. Ол курдук биһиги улууспутуттан сэриигэ 1758 киһи кыттыбыта. Кинилэр бары улахан кыргыһыыларга кыттан, Берлиҥҥэ тиийэ өстөөҕү үлтү түспүттэрэ. Онон Борис Ельцин ыйааҕынан бу сэрии саҕаламмыт күнэ, бэс ыйын 22 күнэ Кутурҕан уонна Кэриэстэбил күнүнэн биллэриллибитэ. Бу күнү дойду үрдүнэн Биһиэхэ эрэ буолбакка, Украинаҕа уонна Белоруссияҕа эмиэ бэлиэтииллэр. Биллэн турар, бу сэрии бары дойдулары, бары ыалы барытын хаарыйбыта. Биһиги улуус эмиэ онтон туора турбатаҕа. Биһиги улуустан 1758 киһи сэриигэ кыттыбыта. Кинилэртэн 931 киһи кыайыы көтөллөнөн дойдуларыгар кэлэн, бу билиҥҥи дьоллоох олохпутун тутууга көмүс кылааттарын киллэрбиттэрэ. Оттон 827 киһи бэйэлэрин эдэркээн олохторун дойдуларын туһугар, дойдуларын көҥүлүн туһугар уурбут биэрбиттэрэ уонна хомойуох иһин кинилэртэн 500 кэлэрин киһи көмүс уҥуохтара билиҥҥи дылы ханна хараллан сытара биллибэт. Дьэ бүгүн биһиги бу тоҕо манна кэлэн тураҕыт диэтэххитинэ, кыратык санаан аастахпына манна 1938-39 сыллардаахха икки этээстээх мас саҥа дьиэ тутуллубута. Оттон сэрии буолаатын, бу оскуола байыаннай бэлэмнэнии киининэн буолбута. Ол курдук манна икки симиэнэлээх үөрэх кэнниттэн түүн 12-гэ дылы ПВХ-ҕа, ГТО-ҕа, Ворошиловскай ытыыга дьон бэлэмнэнэн, ол нуормаларын толорууга сүрдээх элбэхтик бэлэмнэнэллэрэ. Оттон нууччалыы саҥарыыга уонна хамаанданан хаамыыга оскуола улахан кылааһын оҕолоро, учууталлар көмөлөһөллөрө. Дьэ бу турар сирбититтэн армияҕа ыҥырыы буолбутугар улуус бары дьоно мантан сэриигэ аттаммыттара. Ол курдук 1941 сыллаахха сэтинньи ыйга мантан Советскай Союз Геройа буолбут Федор Матвеевич Охлопков сэриигэ аттаммыта. Оттон бу кэмҥэ биһиги ыччаттарбыт, улуус ыччаттара бэйэлэрэ баҕа өттүлэринэн тылланан сэриигэ бараллара. Ол курдук биһиги бу сахаттан соҕотох үс албан аат уордьаннаах Петров Дмитрий Ананьевич бэйэтэ үс доҕотторун кытта, бииргэ үс доҕотторун кытта иккитэ заявление биэрэн, комсомолга киирэн, манна ити байыаннай бэлэмнэниини баран эмиэ 1942 сыллаахха кулун тутарга сэриигэ аттаммыттара. Саамай улахан хомуур 1942 сыл бэс ыйын бэс ыйыгар буолбута. Бу, бу хомуурга биһиги эмиэ биир албан ааттаах буойуммут Кузьмин Иннокентий Васильевич сэриигэ барбыта. Онно кини барарыгар бу олбуорга 405 киһи мустубут. Онон атаарааччылардыын иҥинниин барыта тыһыынча киһи мустан дьэ бу бэйэлэрин эдэркээн уолаттарын сэриигэ таарбыттара. Биллэн турар, манна үгүс хара уута тохтубут буолуохтаах, үгүс ийэлэр оҕолоругар бу суруллан туран охтоохтон охтума, саалаахтан самныма, кыайыы аргыстаах дойдугар эргиллээр диэн эппит буолуохтаахтар. Дьэ, ол курдук мустаннар биһиги дьоммут мантан 60 километр сиргэ турар Уус Тааттаҕа тиийэн, онно мустубут дьоннору кытта холбоһон ити үҥүрүгэ сэттэ сүүсчэкэ киһи пароходунан устан Дьокуускай куоракка барбыттара. Дьэ биллэн турар итиннэ сатыы атынан ол. Тааттаҕа айанныыллара. Сүрдээх эрэйдээх, оччолорго суол-суол эрэйдээх айан буолаллара. Кинилэргэ 9 күн аһыыр аһы биэрэллэрэ уонна оттон ким кыахтаах бэйэтэ эмиэ эбии аһылыгылара. Манна биир кэпсээн быһыытынан оттон кэпсээн буолуо да дьиҥнээхтик Охуус Тааттаах холобур биир ийэ оҕотугар тыаттан ынаҕын сиэтэн киллэрэн өлөрөн бу саллааттары аһатан сиэтэн ыыппыта диэн кэпсэнэр диэн баар. Онон дьэ бу сир үйэлэр тухары ытыктанар, кэриэстэнэр сир буолуохтаах диэн Кыайыы 40 сылыгар 1985 сыллаахха манна бу аҕыс кылаастаах оскуолаҕа дириэктэрдии олорор Наумов Василий Никифорович көҕүлээһининэн дьэ бу обелиск тутуллубута. Онон бүгүн биһиги Кутурхан уонна Кэриэстэбил күнүгэр Ийэ дойдуларын туһугар олохторун толук уурбут уонна тыылга кыайыыны уһансыбыт биир дойдулаахтарбыт өйдөөн-санаан ааһыахтаахпыт, кинилэри кэриэстээхтээхпит. Кинилэр ааттарын үйэлэргэ дабатар биһиги ытык иэспит. Албан аат буоллун биһиги дойдубут көҥүлүн иһин охсуспут биһиги биир дойдулаахтарбытыгар. 1923 сыллаахха Сэбиэскэй былаас олохтоноотун кытары Платон Алексеевич Ойуунускай правительство председателэ буолан олорон бу туохха сэбиэскэй былааһы олохтуурга кадрдар наадалар эбит диэн 1923 сыллаахха байыаннай саха оскуолатын аһар. Ол аһан үлэлэппитин түмүгэр бу биһи ото кини бэйэтэ Таатта киһитэ буоларын быһыытынан, Боотурускай киһитэ буоларын быһыытынан бэйэтин дьоннорун элбэх киһини үөрэттэрэр. Аҥардас Тааттаттан ол офицердар оскуолаларыгар хеттуонтан тахха киһи үөрэммит буоллаҕына, биһиэхэ пока үөрэтиллэн бачча киһи үйэтийэн олорор. Уонна оттон 1995 сыллаахха Иванов Иван Федотович диэн эмиэ биир кырдьаҕас краевед «Офицеры Якутии» диэн кинигэ таһаарбытыгар барыта Аҕа дойду сэриитин кэмигэр Саха сирэ Аҕа дойду сэриитэ саҕаланыытыгар Саха сиригэр 422 тыһыынча киһи олорбут эбит буоллаҕына, Саха сириттэн 62 тыһыынча киһи сэриигэ ыҥырыллыбыт. Бу суоттаан көрдөххө, нэһилиэнньэ 11 бырыһыана сэриигэ барбыт, бастакы сэриилэргэ. Онтон бу байыаннай школаҕа барыта 900 кадр бэлэмнэммит. Ол бэлэмнэммитин суотугар бу Аҕа дойду сэриитэ хаҕаланаатын кытары, финскэй сэрии хаҕаланаатын кытары биһи дьоммут уже офицер званиелаах буоланнар, үксүлэрэ бастакы үөрэхтээхтэр түргэн биир сыллаахха ыҥырыллан бараллар уонна онно хорсуннук сэриилэһэллэр. Бу оскуола бэлэмнээбит выпускниктарыттан 24 киһи Сэбиэскэй Союз Геройа, 9 подполковник, 5 албан аат толору кавалера бар. Олортон биһиэхэ Таатта улууһугар 41 офицер ол кинигэҕэ киирэ сылдьар. Ону чуолкайдааһын быһыытынан томполору били арахсыыбыт быһыытынан томполору туораттахпытына 37 киһи хаалла. Ол барыта историята үөрэтиллэн үйэтитиллэ сылдьар уонна холобура ол Саха сириттэн 24 герой уонна 9 полковник, 5 албан аат буоллаҕына биһиэхэ биир милиции полковник медицины диэн Собакин Константин үйэтин тухары соҕуруу олорбута, Герой Советского Союза Федор Матвеевич Охлопков уонна албан аат толору кавалера Дмитрий Ананьевич Петров диэн дьоннорбутунан биһи ол кинигэҕэ киирбиттэринэн киэн туттабын. 1996 сыллаахтан бэс ыйын 22 күнэ Кутурхан күнүн уонна өйдөбүнньүк күнүнэн биллэриллэн турар. Онон биһи бу чыыһылаҕа хаһан даҕаны умнубаккабыт, биһиги олохпут сайдарын туһугар олохторун толук биэрбит дьоммутун үйэбит тухары ааттыы, өйдүү уонна кинилэр олохторун үөрэтэн итинники көлүөнэбитигэр тиэрдэ туруохтаахпыт. Таатта улууһуттан Аҕа дойдуну көмүскүүр улуу сэриигэ 1758 киһи кыттыбыта. Бу дьоннор ааттарын үйэтитиигэ аан бастакынан ылсыбыт киһибит Иннокентий Алексеевич Уваров буолар. Мин билигин киниэхэ үйэтитии пааматынньыгын аттыгар турабын. Бу болуоссаты кини туруорсан, биһиги сэрии кыттыылаахтарын уонна тыыл бэтэрээннэрин үйэтитиигэ туруорсан оҥорбут болуоссата буолар. Барыта этиллибитин курдук 827 киһи сэрии толоонугар хаалбыта, онтон 527-тэ сураҕа суох сүппүтэ. Бу дьоннор ааттара бүгүн ааттанарын, үйэтийэрин уонна кинилэр ханна көмүллүбүттэрин ирдиир, көрдүүр үлэлэр күн бүгүн күүскэ бараллар. Ол үлэ түмүгүнэн бүгүн тоҕуһуонча киһи ханна көмүллүбүтэ көһүннэ. Онно Россия үрдүнэн «Память народа» диэн сайт киирэн үлэлээбитэ. Манна үгүс киһи туһунан информацияны булуохха сөп буолбута биһиэхэ улахан көмөнү оҥордо. Уонна кэнники сылларга тахсыбыт кинигэлэр республика улуус кинигэлэрэ олору хасыһан, олору үөрэтэн бу тоҕуһунча киһи ханна көмүллүбүтэ көһүннэ. Кинилэр ааттарын үйэтитиигэ улуус үрдүнэн бүгүн 53 үйэтитии пааматынньыктара бааллар. Аҥардас быйыл 2020 сылга улууска сэттэ Аҕа дойду сэриитин көмүскээбит, бүгүҥҥү дьоллоох олоҕу туһугар олохторун толук уурбут, он төннөн кэлэннэр дойдуларын атаҕар туруорбут дьоннорбутун үйэтитиигэ сэттэ искибиэр болуоссат пааматынньык оҥоһулунна. Оттон бу болуоссакка быйыл биһиэхэ сураҕа суох сүппүттэри үйэтитиигэ аналлаах бэлиэ туруохтаах. Манна 527 киһибит чуолкайданан, чопчу ааттара барыта суруллан, кинилэр ааттара үйэтийиэхтээх уонна дойдуларыгар буордарын булан куттара уоскуйарыгар бэлиэ оҥоһуллуохтаах. Үйэтитиигэ үгүс үлэни ыыппыт биир дойдулаахтарбыт Дмитрий Бравин, Дмитрий Павлов, Егор Андросов, Елена Софронова бу үлэлэрэ, кинилэр үлэлэрэ бүгүн салҕаныахтаах. Биһиги бүгүҥҥү көлүөнэ дьоно дьоммут ааттарын, кинилэр хорсун быһыыларын өйдүүбүт, кинилэр олохторугар, кинилэр бу кэлэн дойдуларын атахтарыгар туруорбуттарыгар, кинилэр бүгүҥҥү биһиэхэ олоҕу бэлэхтээбиттэригэр махтанабыт уонна сүгүрүйэбит.